Tuni-in ah Ruth Dim in ah i kamlawt ngah ding Manglai in hong sim ding hi. Ruth Dim hong sim o leh. I want to tell people the good news about God's grace. Acts 20, verse 24. Siam lua maw. Zolai in ken sim ning ei. Sawltak a lian 20, a neu 24. Pasian hehpihna lungdamna thu mite tungah ka gen nuam hi. Khatvei dong ci uh dia, action tawh. Pasian. Pasian. Hehpihna. Hehpihna. Lungdamna thu. Lungdamna thu. Mite tungah. Mite tungah. Ka gen nuam hi. Ka gen nuam hi. Sawltak. Sawltak. A lian 20. A lian 20. A neu. A neu. 20 le. 20 le. Li. Pasian hong hehpihna, Pasian hong hehpihna lungdamna thu mite tungah ka gen nuam hi ci. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen Kumpipa i mang cih thulu hi in ah, mangmat maw, Kumpipa i mangmat cih thulu hi in ah, Daniel a lian 2 a neu 1 pan 28 sungah kimu thei hi. Tua leh tangthu gen ma ken dotna khat hong dong nuam. No maw, na ihmut khawng uh ciang mang khawng na man ngei uh hia? Ha, ihmut ciangah en khat veivei ei lupna tungah lum in ah, i khanlawh ciangah ei ihmut sungah koi teng khawngah pai in vanleng khawng tawh leng ci dang khawng om thei mate, tua pen mang khawng kiman thei maw. Khat vei lai in ah Nebuchadnezzar zong pen amah a lupna tungah lum in ah ihmu ci e, ihmu in ah maw. Tua a ihmut lai tawh aman mang khat man in ah, a ihmutna pan ah a thawh ciangah aman a mang thei nawn lo. A mang pen aman, ha, ken mang khat man in ah maw, ka mang lamdang lua, ahi hang ken thei nawn lo ci. Amah zong thei nuam lua ahih ciangah aman a gam sungah, Babylon gam sungah mipilte sam e, mipilte sam in ah, hong pai vo ci, mipilte samsak maw, aman a nasemte mipilte samsak in, mipilte hong kigual detdat in ah, tua Nebuchadnezzar in ah, hei, ka mang, ka mang, tuzan ken mang lamdang mahmah khat man, hong gen vo ci, hei, hong gen o ci. Tua a cih ciangah tua mipilte, Kumpipa aw, na khansau ta hen. Tua na mangmat pen hong gen lecin maw, ko maw, a khiatna hong gen ding, hong gen o ci. Thei lo ka cih ciang ka thei lo, ka mang ken thei lo a, no hong dong hi veng, hong bangci gen ding ci. Aman thei lo ahih ciangah a mipilte zong amau khat le khat ki-en duamduam in ah, amau maw dah lua e. Ha, ci, kumpipa la heh lua ta, en la, ama i mang la thei lo ci, amau dah lua. Tua le kumpipa in a heh suak ahih ciang, hih mipilte paikhiasak vo, that vo, ka kiang pan hih mipil teng paikhiasak vo ci. Tua ciangah mipil teng pen tua a nasemte in a paikhiasak ding hi ta e. Tua mipilte sung panin ah Daniel le a lawmte zong pen amau kumpipa i mipilte ahih ciangah, aman zong tua thu a theih ciangah Daniel in ah kumpipa kiangah va pai in ah, Kumpipa aw, na mang pen ka theih nadingin ah hun tawmcik hong pia lai in, ken ka biak Topa Pasian kiangah ken na mang pen dong dingin ah, ama kiangah dong leng ka biak Pasian in ah hong gen thei ding hi, a cih ciangah Nebuchadnezzar zong thukim in ah hun tawm khat pia. Tua ciangah Daniel le a lawmte pen, Daniel a lawmte sam in ah, thu ngen ni maw, kumpipa i mang pen i Pasian in ah hong gen thei ding hi ve aw, thu ngen ni ci. Tua le Daniel tawh a lawmte tawh amau khukdin in ah, Topa aw, kumpipa Nebuchadnezzar i a mang pen hong gen o, ko bangmah hih thei lo, hih leitung mipilte in zong hih thei lo, ahi hang nangman hih thei ci, Topa hong gen o ci in ah thu deih phatakah a nget vua le maw, kumpipa i a mang pen Pasian in zan in ah Daniel tungah puak, Nebuchadnezzar i a mang pen hilh. Tua a hilh khit ciangin ah Daniel zong kumpipa kiangah va pai, kumpipa kiangah a pai ciangah kumpipa hiah, kumpipa ci ni maw, papa bang kumpipa hi leh. Hiah, Daniel kiangah, gen o leh na pang, ka mang hong gen o leh ci. Kumpipa in ah e, a ca Daniel in, kumpipa ken maw, na mang pen maw, kei theih hi lo. Ahi hang ka biak Topa Pasian in ah maw, a ki-imcip thu khempeuh, na khempeuh a thei Pasian in ah, ka biak Topa Pasian in tua na mang pen hong hilh hi. Na mang ah maw, ci-in aman gen e. Milimpi khat hong om in ah, tua pen suangtum hong tuk in ah, ci dan ah a gen a leh e. Oh, nak hih lua ei, nak hih lua ei, ci kumpipa in, hih lua ei, hih lua ei, ka mang tua hi, lungdam lua sing, ci. Daniel Daniel aw, nang i biak Pasian pen na khempeuh, Pasian khempeuh lakah a lian pen, a nungta Pasian, a vanglian Pasian ahihna ka thei hi. Nang i Pasian pen a lian penpen Pasian hi. Nebuchadnezzar kumpipa in ah Daniel kiangah ci hi, ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, hih tangthu ah i ciapteh ding ah bang hiam cih leh, Daniel in ah Pasian kiangah thu ngen, Pasian um mahmah in ahih ciangin ah Pasian in ah a ki-imcip thute, a theihnop thute hilh maw. Tua ahih ciangah tun rut dim khawng, lenpi khang, i pilnop a leh, na tampipi khawng i theihnop a leh Pasian kiangah ngen leng Pasian pia thei tam maw? Pasian hong pia thei maw? Tua ciangin ah Daniel in ah pen maw, aman kumpipa kiangah maw, kei hih theih bangmah om lo. Ahi hang Pasian in ah hong hilh, ka Pasian in hong hilh ci-in ah aman i Pasian mate, a biak Pasian, eite i biak Pasian, Daniel Pasian pen eite Pasian ahi ve, a kibang. Aman i Pasian i vangliatna pen aman kumpipa mai-ah aman pulak in ah Pasian i a hoihnate, Pasian i a hih theihna, a vangliatnate pen kumpipa mai-ah pulak in ah kumpipa in ah a vanglian Pasian pen theih lawh maw. Tua mah bangah rut dimte hi ta leh, lenpite hi ta leh, hih tengah tangthu ngai khempeuh Daniel mah bangin eite i biak Topa Pasian, a vanglian Pasian thute pen mite tungah a gen dingin ah Pasian in hong deih. Tua bangah mite tungah i biakpa Pasian i thute pen i gen ciangah Pasian pen lungdam mahmah hi. Tuna tangthu gen teng, dena i gen teng, papa in ah dotna hong nei kik ding maw. A dawng ding na ready vo leh. Okay, ready ta maw lenpi? Rut dim ready ta maw? Yes. Okay. Tuni tangthu sung pan dotna i bawl dingte pen baih mahmah ciang hoih na ngaihsak maw leh. Number khatna, hih tangthu sungah mangman khat pai a min pen nong gen thei uh hia? Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Siam lua, siam lua, siam lua. Lenpi siam lua. A nihna na kiging maw? A nihna ne na ngai maw leh, a nihna dotna pen bang hiam cih leh, kumpipa mang pen kuaman thei lo, tua ciangin ah Daniel in a hun lai-in, tua ciang a pai kik ciangin ah kumpipa in, ka mang thei teh mate hong gen oh ci. Daniel in, thei mah ing ei ci hi, ci. Man hia man lo? Man lo, man lo. Daniel ken thei lo ci maw. Ahi hang a nungta Pasian, tua Pasian in hong hilh in ka thei hi ci maw. In Pasian in pen thusim khempeuh a thei Pasian hi. Tua leh a tawpna penpen ah, ei naupang ci leng, en koi bangin ah Pasian na sem thei ding, lungdamna thu en koi bangin gen thei? Gen thei dia? Koi bangah gen thei ding gen o leh? Singing, praying, helping others. Singing pen bang? Khatna. Bang ci leh ei pau ah? Singing pen bang? Lasa. Lasa. Naupangte lasa thei lua. Nihna bang? Thungen. Thungen. Thungetna. Mite a ding thungetsak. Mite thungetsak. Tua ciang a thumna bang? Mite huh. Mite huh. Mite huh. Mite huh. In, tuni in ah tangthu tungtawnin maw, Pasian in ah ama i lungdamna thu pen mite kiangah a gen dingin ah eite khat ciat hong deih hi. Naupangte zong deih, uliante zong deih, a neu a lian deih hi. Tua hi ciangin ah i siamnate, i hih theihnate tawh Topa a dingin ah na semin khuavak tangsakin lungdamna thu tangko ciat ni ci-in a kizawn hi hang. Topa in a za ngai khempeuh thupha hong pia ciat ta hen. Amen.